Ko au Palōfesa Naoa mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē mo e meʻa mai he pongipongi ni. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa naʻe fai ki ai ha vakai mo ha sio ʻo fekauʻaki mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e laukonga ko ia ʻoku vaheʻi mai kiate kitautolu ʻi he uike ni, ko e tohi ʻa Loma, vahe ʻuluaki ki he vahe hono ono. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tau fuʻu tokanga tautolu ia ki he laukonga ko ia ʻi he ngaahi Sāpate, ʻa ia ko e Sāpate ko ia hono ua mo e Sāpate hono fā, pea kapau Sāpate nima mo e Sāpate hono nima. ʻOku ʻikai ke tau fuʻu tokanga tautolu ki he ngaahi laukonga ko ia tokua ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke fai ha lautohi faka-Sāpate. Ka ʻoku ʻikai foki ko e taumuʻa ia mo e ʻuhinga naʻe ʻomai ai ʻe he Siasi ʻa e ngaahi vahe takitaha ke tau lau fakauike. Pea ʻoku totonu hono ʻomai ko e ngaahi vahe ko eni ke tau hanga leva ʻo vahevahe, ke ʻi ai haʻatau faingamālie ke tau hanga ʻo lau ai ʻa e folofola, pe ko ha vahe ʻoku ke hanga ʻo tukupauʻi ke ke ako ʻi he ʻaho ko ia, ke tau ako fakaʻaho. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke tau lau fakalelemoa ʻa e ngaahi vahe ke ʻosi. ʻIkai. Tau ʻosi ʻiloʻi tautolu e foʻi vahe ko ia ʻoku ʻomai, pea tau hanga leva ʻo palaniʻi pea vahevahe ia ki he ʻaho ko ia ʻo e uike, ke ʻi ai ha faingamālie ke tau hanga ʻo ako fakamātoato ai. ʻOku ʻikai ke foʻi lau pē. Tau pehē kapau ko e Loma vahe ʻuluaki, ʻoku ke pehē te ke ako ʻi he ʻaho ni, te ke hanga leva ʻo lau e Loma vahe ʻuluaki, pea ke fekumi ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe ke tokoniʻi koe ke toe mahino ange, ke toe fakaloloto ange ʻa hoʻo ʻilo ko ia ki he tohi Loma vahe ʻuluaki. ʻOku ʻuhinga pehē hono ʻomai ko ia ʻo e laukonga fakauike. Pea pehē leva ʻe he niʻihi tokolahi, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke u hanga ʻo ako ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi? ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga, pe ko e ngaahi fakakaukau, pe ko e ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku tau fai, ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia pea mo e ngaahi fakahinohino ʻa e ʻEiki. ʻOku hanga he ngaahi ʻulungaanga pe ko e tōʻonga moʻui ko ia ʻo fakahoko ha fetaʻemahinoʻaki mo ha moveuveu ʻi hoto vahaʻa mo ha niʻihi kehe. ʻOku hanga ʻe hono ako ko ia ʻo e ongoongolelei, ʻo e ngaahi folofola mo e lea ʻa e kau palōfita, ʻo fakamahinoʻi kiate koe pea mo au ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea pehē leva ʻe Boyd K. Packer, ʻi he taimi ko ia ʻoku tau hanga ai ʻo mahinoʻi ʻa e tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻoku hanga ʻe he ongo meʻa ʻe ua ko ia ʻo liliuʻi ʻa hoʻo tōʻonga moʻui pea mo hoʻo angafai mo hoʻo fakakaukau, ʻo vave ange ia ʻiate fakatau mai ha ngaahi tohi naʻe faʻu ʻe ha kau tangata ʻatamai ʻia ʻi he ʻēlia ko ia ke liliu ʻaki ʻetau moʻui fakaʻaho. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai, pea naʻe ʻomai ai ʻe he Siasi e ngaahi laukonga ko eni. He ko e lahi ange ʻetau ako ki he ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e molū ia hotau loto, pea vave ai e liliu e ngaahi meʻa naʻa ku lave ko ia ki ai. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ako fakafoʻituitui. Kehe pē ʻa e ako ʻa e tamai, kehe pē ako ʻa e faʻē. Pea ʻosi ko ē ʻena lau fakafoʻituitui, ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie ke na fealeaʻaki fakataha ai. Ke na fevahevaheʻaki, feʻinasiʻaki e ngaahi meʻa ko ia naʻa na ako. Pea na fetokoniʻaki ai. Pea hili ko ia, ʻoku ʻi ai e faingamālie ke ʻomai mo e fānau ʻo nau tangutu ko e fāmili, ʻo nau talanoaʻi ʻa e meʻa ko ia naʻa nau ako fakafoʻituitui ko ia ki ai. Pea ko e palōmesi ʻoku ʻomai ʻe he kau taki, ʻe hanga ʻe he tokāteline ʻo liliuʻi koe mo au, liliuʻi mo e loto ko ia ʻo ʻeta fānau. ʻI heʻene pehē, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau ako ko ia, pea muimui he ngaahi vahe kuo ʻomai ʻi he uike kotoa pē, kae ʻikai ko e uike pē ʻoku fai ai ʻa e lautohi faka-Sāpate. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai, ʻi he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ai ki he tohi Loma, vahe ʻuluaki ki he vahe ko ia hono ono. Pehē ʻe he kau tangata sikola, pe ko e kau tangata ʻatamaiʻia ʻi he folofola, ʻoku meimei hangē ʻa e ʻipiseli pe ko e tohi ko ia naʻe fai ʻe Paula ki he kakai ʻi Loma, ko e taimi ko ē naʻa tau ako ai ʻa e Fuakava Motuʻa, pea tau aʻu mai ko ē ki he tohi ʻa ʻĪsaia. Koeʻuhi ko e faingataʻa mo e founga faʻu tohi naʻe ngāueʻaki ko ē ʻa ʻĪsaia, tokolahi ʻiate kitautolu, ko ʻetau aʻu mo tau hiki fakalaka tautolu mei he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. Pehē ʻe he kau tangata ko eni, ʻoku meimei hangē ʻa e tohi ʻa Loma ko e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakahinohino naʻe fai fakatokāteline ʻe Paula ʻi he tohi ko ia ʻa Loma. Pea naʻe fakataumuʻa e ngaahi fakahinohino ia ko eni ki he kāingalotu ko ia naʻa nau ʻi Loma. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ta hanga ʻo mahinoʻi ʻa e tohi ko ia ʻa Loma, ke ta toki lava ai ke mahinoʻi ʻa e ngaahi tohi kehekehe ko ia naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Kapau te ta sio ki he ngaahi ʻipiseli pe ko e tohi ko ē naʻe fai ʻe Paula, tau talanoa leva ki he tohi ko ia ki Loma, ko e tohi ki he kakai Kolinitō, ko e tohi ko ē naʻe fai ki Kalētia, tohi naʻe fai ki ʻEfesō, tohi naʻe fai ki Filipai, ki he kau Kolose, ki he kau Tesalonaika, mo e tohi ʻuluaki mo e ua ko ia ʻa Tīmote, mo e tohi ʻa Taitusi, mo e tohi ʻa Filimone, pea mo e tohi ko ia ʻa Hepelū. Ko e ngaahi tohi ia naʻe faʻu pe hiki ʻe he ʻaposetolo ko ia ko Paula. ʻA ia ko e ngaahi uike ko eni ka hoko mai, te tau meimei talatalanoa pē ʻia Paula. Ko e tefito leva ʻo ʻetau lēsoni pe ko e laukonga ki he ʻaho ni, ʻoku pehē, ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui. Ko e mālohi ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui. Ko e foʻi tefito fakaaoniu ia ʻoku ne hanga ʻo fakamalumaluʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ia, pe ko e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia ʻe tolu te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Mahalo ko e fehuʻi ʻuluaki totonu ke tau sio ki ai, pe ko hai koā ʻa Paula. Naʻa tau talanoa he tohi ʻa Ngāue, ki he ngaahi ngāue fakafaifekau ko ia naʻe fai ʻe Paula. Ka ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tautolu ʻiloʻi pe ʻoku tau fetoʻoaki ʻa e ʻilo ko ia ʻoku tau maʻu kia Paula. Ko ia kimuʻa ke tau hoko atu ʻetau talanoa ki he tohi ʻa Loma, ʻoku ou loto ke ʻomai ha kiʻi piokālafi ʻo Paula ke mahino kiate kitautolu. Pehē ko Paula, pe ko Saula. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Saula ʻi he kolo ko ia ko Tāsisi, ʻi he vahefonua ko ia ko Sisilia. Ko e feituʻu ia naʻe fāʻeleʻi ai ʻa Saula. Pea hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻi heʻetau talanoa ki he ngāue fekau ʻa Paula. Neongo naʻe fāʻeleʻi ʻi Tāsisi, ka naʻe tupu hake ʻa Paula ia ʻi Selusalema. Tupu hake ʻi Selusalema ʻo aʻu ki heʻene fatu tangata. Pea naʻe ako tokua ʻa Paula ia lolotonga ʻi Selusalema ʻi he tangata ko ia ko Kāmelieli. Ko Kāmelieli, ko e taha ia ʻo e kau taulaʻeiki naʻa nau kau ko ia ʻi he fakataha alēlea ko ia ʻa e kau Siu ki hono tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa fakapolitikale, ngaahi meʻa fakasōsiale, ngaahi meʻa fakasōsaieti, mo e ngaahi meʻa fakalaumālie. ʻA ia naʻe toko fitu taha ʻa e niʻihi naʻa nau kau ʻi he kulupu ko eni. Ka naʻe ʻiloa ʻa Kāmelieli ia, koeʻuhinga ko ʻene ʻiloʻilo mo ʻene poto mo ʻene taukei ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa, pea mo e ngaahi ʻulungaanga fakafonua ko ia ʻa e kau Siu. Ko e tokotaha ia naʻa ne akoʻi ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Ko hono hingoa ko ia ʻo Saula, pehē foki he niʻihi tokolahi. Tokua ʻi he taimi ko ia naʻe taaʻi ai ia ʻi he hala Tāmasikusi, pea liliu tokua hono hingoa ko Paula. Ko e foʻi fananga ʻa e foʻi fakakaukau ia ko ia. ʻOku ʻikai ke moʻoni ia tāmateʻi ai. ʻOku ʻikai ke ʻasi ia he folofola, tala mai naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu hono hingoa ko Paula, hili hono taaʻi he hala Tāmasikusi, ʻikai. Ko e ʻuhinga ʻo e Saula ia, ko hono hingoa fakaHepelū ia. Ko e Paula ia, ko hono hingoa fakaLatina ia, fakaLatina, fakaLoma ia. ʻA ia hangē pē ko eni. Kapau te tau sio ki he hingoa ko eni ʻoʻoku, ko hoku hingoa ko Paula. ʻIkai ke fakahingoa au ia ki he ʻaposetolo ko eni ko Paula ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Fakahingoa au ia ki he tamai ʻa ʻeku tamai ko e siana ko Paula. ʻI heʻene haʻu ko ē ki he lea faka-Pilitānia ia, kapau ʻe sipelaʻi atu ʻa e Paula ʻi he lea faka-Tonga, ʻe puʻaki mai ia ʻe he pālangi ko e Paula. He ko ʻenau puʻaki ʻenau tokohingoa e fefine. Ka kapau ʻe ʻai ke hingoa fakapapālangi totonu ko ia ʻa e kakai tangata, ko e Paul, ʻa e Paula faka-Tonga. Pehē tofu pē Saula ko eni, fai ki ai ʻetau talanoa. Taimi ko ē naʻe ʻiloʻi ai ko ē he kau Hepelū, he kau Siu mo e kau ʻIsileli, naʻa nau ui kinautolu ko Saula. ʻI heʻene haʻu ko ē ki he tafaʻaki ko ia ʻo e kau Loma, hingoa faka-Latina, naʻe hingoa pē ko e hingoa ko ia ʻo Saula ia ko Paula. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku tau ʻilo fekauʻaki pea mo Paula, ko e tangataʻi Loma, ko e sitiseni Loma ia. ʻOku mahuʻinga foki ʻetau hanga ʻiloʻi ko ia ko e tangataʻi Loma, he ko e taimi foki eni naʻe pule fakaaoniu ai ʻa e puleʻanga Loma ʻi māmani ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai, ʻi he māmani motuʻa. Pea naʻe ʻi ai leva e faʻahinga totonu mo e faʻahinga faingamālie ia naʻe maʻu ʻe ha tangata ʻoku sitiseni pe tangataʻi fonua Loma. Pea naʻa tau sio he vahe ko ē naʻa tau talanoa he uike kuo ʻosi, ki he ngaahi faingamālie mo e ngaahi lelei naʻe aʻusia ko ia ʻe Paula, koeʻuhi ko e tangata Loma ia. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku tau ako ko ia meia Paula, naʻe poto ia ʻi he lea lalahi ʻe ua. ʻUluaki lea, ko e lea faka-Hepelū ʻi he taimi ko eni, naʻa nau lea fakaʻaho ʻaki ʻa e lea faka-Aramaic. Naʻa ku ʻosi talanoa au ia ʻo fekauʻaki mo e tupuʻanga ʻo ʻenau poto ko ia ʻi he lea faka-Aramaic. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he konga ko ia, taha e ngaahi vitiō naʻa ku fai, ʻoku fakamatalaʻi ai ʻa e lea faka-Aramaic. Pea toe poto ʻa Paula ia ʻi he lea fakaKalisi. Manatuʻi kimuʻa ʻi he puleʻanga Loma, ʻi heʻene pule fakaaoniu, naʻe tomuʻa pule fakaaoniu ʻa e puleʻanga Kalisi ia. Pea naʻe ʻomai nautolu e lea fakaKalisi ʻo ngāueʻaki. Naʻe poto lelei ʻaupito ʻa Paula ia ʻi he lea fakaKalisi. Pea pehē leva he kau tangata ʻe niʻihi, naʻe toe poto foki ʻa Paula ia ʻi he lea fakaLatina. He ko e lea foki ia ʻe taha naʻe ngāueʻaki ko ia ʻe he kau Loma. Hoko atu e fakamatala ko ia kia Paula. Pehē leva ia ko Paula ia, he taimi ko ē te tau ʻomai ai ki heʻene tuʻu ko ia ki he faʻahinga, ki he hako ko ia ʻIsileli, ko ʻene haʻu ʻana mei he faʻahinga ko ia ʻo Penisimani. Ko e Siu ʻa Paula ia. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene Siu ko ia ʻi hono tafaʻaki fakafāmili, tohi hohoko mo hono toto, ka ʻoku Loma foki ko e ʻuhinga ko ʻene nofo ko ia ʻi he puleʻanga ko ia naʻe pule. Pehē leva ʻe he fakamatala ko ia ʻa Siosefa Sāmita. Pehē naʻe sio ʻa Siosefa Sāmita kia Paula. Pehē Siosefa Sāmita, ko Paula ko hono māʻolunga, ko e fute nai ʻe 5. Ko e tangata naʻe ʻulu lanu ʻuliʻuli, naʻa ne kiʻi kili ʻuliʻuli pē, ʻikai ke melomelo, ʻikai ke hinehina, kiʻi mei ʻuliʻuli. Ko e tangata ko eni naʻe ihu lōloa hangē ha Loma, tokua ko e fōtunga ia ʻo e kau Loma. Ko hono mata, pehē fakamatala ʻa Siosefa Sāmita, tokua hangē ʻoku māsila. ʻIkai ke u maʻu lelei pe ko e hā e faʻahinga fōtunga, ko e mahalo ʻikai ke fuopotopoto ʻa e mata. Pehē leva ko hono kanoʻi mata naʻe lanu ʻuliʻuli. Pea ko hono leʻo, ko e tama naʻe leʻo pakihikihi ʻa Paula. Pea ko e meʻa mahuʻinga naʻe fakamatalaʻi fakaʻosi ʻe Siosefa Sāmita kau kia Paula, ko e tangata ia naʻe potoʻi lea. Ka ʻuhinga foki naʻe potoʻi lea ai, ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko ia naʻa ne ako ʻo faʻo ʻaki ki he feleoko ko ia ʻo ʻene manatu. Ko ha kiʻi piokalafi ia ʻo fekauʻaki pea mo Paula. Te tau ʻalu leva ki he tohi ko ia ʻa Loma. Ko ʻeku sio ko eni he taimi ni, hangē ʻoku kiʻi pulia ʻa e kiʻi meʻa ko ena ʻoku fai mei heʻetau meʻa, ka neongo te u toe hanga ʻo kumi hake ke tau ngāueʻaki ʻa e, ko eni ʻoku ʻasi atu ko eni. Moʻoni, moʻoni ʻa e lau ko ia ʻa e pēteliake ʻa ʻAlamā. Ko e meʻapango foki ia ko e ʻikai ko ē ke ʻi ai ha taha ke tokoni ko ē kia au ki hono fakahoko ʻo e ngāue ko eni, he tafaʻaki fakaʻilekitulōnika. ʻOku ʻi ai e taimi niʻihi ʻoku ou lomiʻi atu au e meʻa hala, ʻo pulia ai e meʻa ia ko eni ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau fetalanoaʻaki. Ko ia ka neongo ia te u hanga ʻo kumi hake ke, ko eni tonu ʻaupito eni ʻetau polokalama eni. Te tau hoko ki he tohi ko ia ʻa Loma. ʻA ia neongo naʻe puli, ka ko eni te u hanga ʻo ʻoatu ko eni. Ko e tohi ko ia ʻa Loma. ʻOsi ʻetau talanoa ko ē kia Paula, tau ʻalu eni ki he tohi ʻa Loma. ʻOku pehē ai ʻetau talanoa ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau ako ʻa e tohi ko ia ʻa Loma? Mahalo ko e fehuʻi ia ʻoku totonu ke tau tomuʻa. Mahalo ko e fehuʻi ʻoku totonu ke tau tomuʻa tali ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku pehē foki ʻe he kau tangata ʻatamaiʻia tokolahi, pea mo e niʻihi ʻo e ngaahi lotu fakakalisitiane kehe, ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e tohi ʻa Loma, ʻoku tau hanga ʻiloʻi ai ʻa e poto mo e taukei ko ia ʻa Paula. Pea ko e tohi mahuʻinga taha eni ʻi he ngaahi ʻipiseli kotoa pē, pe ko e ngaahi tohi kotoa pē naʻe fai ko ia ʻe Paula. ʻUhinga ʻuluaki ia ʻoku mahuʻinga ai ke tau ako ko ia tohi ko ia ʻa Loma. Ko hono ua, pehē ʻe he kau tangata, ʻoku ʻi he tohi ko eni ʻa Loma ʻa e ngaahi fakakaukau matuʻotuʻa ʻa Paula. He ko hono ʻuhinga, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo tohi ʻa e tohi ko eni ʻa Loma, ʻi he taimi ko ia naʻa ne fakahoko ai ʻene ngāue fakafaifekau ko ia hono tolu. Pea tau sio leva kuo ne hanga ʻo ako, pea ne hanga ʻo ʻiloʻi, pea ne mahinoʻi ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻo fekauʻaki pea mo e ongoongolelei. ʻA ia kuo ne ʻomai ko ē kiate kitautolu ʻi he tohi ko ia ʻa Loma. Kau ai mo ʻene fakamatala kakato ʻo fekauʻaki mo e tokāteline ʻo e fakatonuhiaʻi. Pehē he lea fakapilitānia, ko e justification. Ko e tokāteline ia ʻa e fakatonuhiaʻi. ʻA ia ʻoku tau ako ia ki he tokāteline ko ia ʻi heʻetau lau ko ia e tohi ʻa Loma. Pea hoko atu e fakamatala. Fakatonuhiaʻi ʻi he tui kia Sīsū Kalaisi, kae ʻikai ko e lao ʻa Mōsese. Hangē ko ē naʻa tau sio ki ai ʻi he ngaahi lēsoni kimuʻa, naʻe kei piki ʻa e kau Siu tokua ki he lao ʻa Mōsese. Ka naʻe akoʻi ʻe Paula ia, kuo ʻosi fakakakato ʻe he ʻEiki ia ʻa e lao ʻa Mōsese ʻi he taimi naʻa ne pekia ai, pea ne toetuʻu. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia, ko e fakahā ʻetau tui ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻUhinga hono tolu, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakahinohino lahi ʻo fekauʻaki mo e tokāteline ʻo e fakamoʻui, pea mo e ngaahi mo hono ngāue fakaʻahoʻaki ʻa e ngaahi tokāteline ko eni. Ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku tau ako ko ē mei he tohi ʻa Loma. Ko e ʻuhinga ia hono tolu fokotuʻu mai he kau tangata ko eni. Tau ako ai ki he tokāteline, ngaahi tokāteline kehekehe, pea naʻa tau lave fekauʻaki mo e fakatonuhiaʻi. ʻOku tau talanoa ni ki he tokāteline ko ia ʻo e fakamoʻui, ʻoku akoʻi ia ʻe Paula heni ki he kau Loma. Pea mo e ngaahi founga kehekehe te tau lava ke fakaʻaongaʻi, pe moʻui fakaʻahoʻaki e ngaahi tokāteline ko eni. Ko e ʻuhinga hono fā, ʻetau ako ko ē tohi ʻa Loma ʻoku pehē, ʻoku lave ia ʻo fekauʻaki mo e fiemaʻu ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ʻa e feilaulau huhuʻi, mo e ʻamanaki lelei, mo e melino, ʻe maʻu ʻe he kakai kotoa pē mei he ʻEiki. ʻA ia ko hono fakalūkufua, ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e ngaahi tokāteline kehekehe ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia kiate koe pea mo au, ʻi heʻeta fai fononga ko ia ke maʻu ʻa hota fakamoʻui mo hota hākeakiʻi. ʻOku akoʻi ʻe Paula heni ʻa e feilaulau huhuʻi ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia te ne hanga ko ē ʻo ʻomai ʻa e melino, mo e nonga, mo e fiemālie kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai ke tau ako ʻa e tohi ko ia ʻa Loma. Fehuʻi hono ua ʻoku pehē, ko hai leva naʻa ne hanga ʻa e tohi ko ia ʻa Loma? Pehē fakamatala ko ia ʻa e tohi ʻInisititiute ko ia ki he Fuakava Foʻou mei he 2016. Ko e ʻaposetolo ko ia ko Paula, ko e tokotaha ia naʻa ne hanga ʻo faʻu pe tohi nimaʻi ʻa e ʻipiseli pe ko e tohi ko ia naʻe fai ki he kau Loma. ʻI he taimi naʻa ne hanga ai ʻo tohi ʻa e tohi ko ia ko ē naʻe ʻave ki he kau Loma, naʻa ne hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e tangata sikalaipe ko Teasio hono hingoa, ke tokoni kiate ia ʻi heʻene faʻu ko ia ʻa e tohi. Ko e fehuʻi hono hoko ʻoku pehē, ko fē ia leva ʻa e taimi mo e feituʻu naʻe hiki ai ʻe Paula ʻa e tohi ko ia ʻa Loma? Pehē he tohi ko ia semineli mo e kau tangata sikola, ngalingali naʻe fai ʻa e tohi ko eni ʻi he taʻu 57 AD. ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi eni ʻo e ngāue fakafekau ko ia hono tolu naʻe fakahoko ko ia ʻe Paula. Ko e foʻi taimi ē, ko e foʻi taʻu eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e feituʻu leva eni ia. Pehē he kau tangata ʻiloʻilo, naʻe hiki e tohi ko eni ki he kakai Loma, hili ʻene fai ʻene tohi ko ia ki he kau Kalētia mo e kau Kolinitō. Manatuʻi ko e tohi ko eni ʻa Paula, naʻe ʻikai ke pehē ke fakahokohoko hono ʻomai kiate kitautolu ʻo fakataʻu. ʻIkai. Naʻa na hanga ʻo fokotuʻutuʻu e ʻū ʻipiseli ʻa Paula ʻo fakatatau ki he lōloa ʻo e tohi. ʻA ia ko Loma ko e tohi lōloa taha ia naʻa ne fai, ko e meʻa ʻoku tau ʻuluaki talanoa ko ē ki ai. Ka naʻe fai ʻe Paula e tohi ko eni ki Kalētia mo Kolinitō ia kimuʻa pea ne toki fai e tohi ko ē ki Loma. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala ko ē naʻa ku ʻoatu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia pehē ko e tohi ki he kakai Loma naʻe ʻuluaki fai. ʻIkai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻomai ke tuʻu ko ia kimuʻa ke tau ako ki ai, fokotuʻutuʻu he kau tangata liliu tohi, mo e kau tangata ko ē naʻa nau tokangaʻi e Tuʻi Sēmisi, ʻo nau ʻomai e tohi lōloa taha ke tau kamata ai, ʻo ʻalu fakaʻosi ki he tohi nounou taha, e tohi ko ē kia Filimone. Pea nau ʻomai leva e tohi ʻa Hepelū ai, ko hono ʻuhinga ʻoku nau pehē ko Paula naʻa ne faʻu e tohi ko ia, neongo ʻoku nau tau tipeiti he taimi lahi, pe ko hai koā naʻa ne faʻu mo hiki e tohi ko ia ʻa Hepelū. Pea pehē leva ʻe he fakamatala fakaʻosi ko ia, naʻe fai ʻa e tohi ko eni ʻi he lolotonga ʻene nofo ko ia ʻi Kolinitō. Ko ʻene haʻu ko ē ʻo ngāue fakafaifekau, naʻe kiʻi faingamālie māhina ʻe tolu naʻe nofo ai ʻi Kolinitō, ko e taimi ia naʻa ne hanga ai ʻo hiki ʻa e tohi ko eni ʻoku ʻiloa ko Loma ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fehuʻi fakaʻosi te tau lave ki ai, ko e ʻuhinga naʻa ne fai ai ʻa e tohi ko eni, pea mo e faʻahinga kakai pe ko e kulupe ko e niʻihi ko ia naʻe fai ki ai ʻa ʻene tohi. Pehē he tohi ko ia ʻa e semineli ko ia ki he Fuakava Foʻou he 2016. Naʻe fakataumuʻa ʻa e ʻipiseli ko eni ʻa Paula ki he mēmipa ko ia ʻo e siasi ʻi Loma. ʻOku ʻikai ke fakapapauʻi ia pe naʻe fokotuʻu ʻa e siasi ʻi Loma ʻanefē ia. Ka ʻoku ngalingali ʻo pehē, ʻi he hili ko ia ʻa e kātoanga ko ia ʻo e Penitekosi, ʻi he taimi ko ia naʻe haʻu ai e kau Siu mei Loma pea nau fanongo ki he malanga ko ia naʻe fai ʻe Pita, hā ia he tohi Ngāue vahe 2 veesi hono 10. Pehē ko e taimi ia naʻe foki atu ai e niʻihi ko ia ʻo fokotuʻu ko ia ʻa e siasi ʻi Loma. Hoko atu fakamatala ko ia e tohi semineli. Neongo naʻe teʻeki ai ke ʻalu ʻa e sino ia ʻo Paula ki Loma, ka naʻa ne fakahoko ʻene ngaahi ʻipiseli ki he kakai naʻe maheni mo ia, hangē ko eni ko ʻetau talanoa ki heʻene tohi ko ia ki Filipai, Kolose, Kolinitō, Tesalonaika. Ko e feituʻu ia naʻe takai ai ʻa Paula ʻi heʻene ngāue fakafaifekau. Pea maheni ai mo e kakai ko ia, fokotuʻu mo e fanga kiʻi siasi ai. Pea ne fai ai e tohi ko ia. ʻUhinga ia e fakamatala ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ko e lau ia e tohi semineli. ʻIkai ke ngata ʻi he faʻahinga kakai ko ē naʻe maheni mo ia, pea ka ne fai mo ha tohi ki ha niʻihi naʻe nofo ʻi Loma. Hangē ko ia ko Pisila mo ʻAkuila, naʻa tau talanoa ki ai he tohi Ngāue vahe 18, ki he ongo mātuʻa ko eni. Naʻe ʻi ai leva ʻuhinga lalahi ʻe tolu naʻe fai ai ʻe Paula ʻa e tohi ko eni ki he kau Loma. ʻUluaki ʻuhinga, ke teuteuʻi ʻa e kiʻi kāingalotu ko eni ki he taimi ko ia ʻe aʻu atu ai ʻa Paula ko ia ki Loma, naʻa tau talanoa ki ai he tohi Ngāue vahe 28. Ko e taha e ʻuhinga naʻa ne fai ai e tohi. Pea hoko atu fakamatala ʻa e tohi ʻa e semineli. Kuo lauitaʻu pea mo e fakaʻamu ʻa Paula ke ne hanga ʻo malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻi Loma. ʻOsi maʻu ʻe Paula e faingamālie ke ʻalu ai ki he ngaahi feituʻu kehekehe, tuku kehe pē ʻa Loma. Ko e meʻa ʻe taha naʻe fakakaukau ki ai ʻa Paula, naʻa ne fakaʻamu ʻe tokoniʻi ia ʻe he kāingalotu ko ia ʻi Loma, pea teuteu ai ʻa Paula lolotonga ʻene ʻi Loma ko ia ʻi he puleʻanga pe ko e fonua ko ia ko ʻĪtali. Manatuʻi ko Loma he mape, ko e kolomuʻa ia ʻo ʻĪtali, ko eni ʻoku tau ʻilo he ʻaho ni. Feituʻu ʻoku ʻiloa ko ē ko ʻĪtali. Ko ʻenau kolomuʻa ia ʻa Loma. Pea teuteuʻi ai ʻa Paula ai ke fie ʻalu ʻo ngāue fekau ki Sipeini. Ko e ʻuhinga ʻuluaki ia naʻa ne fai ai ko ia ʻa e tohi ko eni ki he kau Loma. ʻUhinga hono ua, ke fakamahinoʻi pea taukapoʻi ʻa ʻene ngaahi akonaki. Pehē he tohi ko ia Institute, naʻe tokolahi ʻa e niʻihi naʻa nau fakafepakiʻi ʻa Paula, koeʻuhi naʻe ʻikai ke mahino lelei kiate kinautolu ʻa e ngaahi akonaki ko ia naʻe fai ʻe Paula. Pea makatuʻunga ʻi he taʻemahino ko ē kiate kinautolu, naʻa nau kamata leva ke nau hanga ʻo akoʻi halaʻi ʻene ngaahi fakahinohino, tautautefito ki he ongo foʻi meʻa lalahi ko eni ʻe ua, kia Mōsese pea mo Sīsū Kalaisi. ʻA e lao ʻa Mōsese pea mo e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo fakakakato ʻa e lao ko ia ʻa Mōsese ʻi heʻene pekia mo ʻene toetuʻu. ʻUhinga ko ia hono tolu. ʻO ʻene fai ko ia ʻa e tohi ko eni ki he kau Loma, ke fakaʻaiʻaiʻi ʻa e ngāue fakataha mo e uouangataha mo e feʻofoʻofani ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e kau mēmipa kotoa pē ʻi he siasi ʻo Loma, ʻo tatau ai pē pe ko e Siu koe, pe ko e Senitaile koe. Ko e meʻa ʻuhinga fakaʻosi ia naʻa ne fai ai e tohi. Pea pehē leva he kiʻi fakamatala fakahisitōlia ko ia te u ʻoatu. ʻI he taʻu 49 AD, naʻe hanga ai ʻe he tama ʻemipola ko ia ko Claudius. Hanga he tama ia ko eni ʻo tuli kotoa mei Loma ʻa e kau Siu kotoa pē. Kau ai mo e kau Siu naʻe ului ki he siasi fakakalisitiane. Mahino foki ko e hingoa e kiʻi siasi naʻe kamata mai naʻe hingoa ko e The Way pe ko e Hala. Pea toki liliu leva ko e siasi fakakalisitiane. Hanga ʻe he ʻemipola ia ko eni ʻo tuli kinautolu. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he potu folofola ʻoku ʻasi ai, tohi Ngāue vahe 18 veesi hono 2. Pea pehē leva he fakamatala ko ia ʻa e hisitōlia. ʻI he taimi ko ē naʻe mate ai pe pekia ai e tuʻi ko eni, ʻi he taʻu 54 AD. Naʻe toe kamata ke foki mai ki Loma ia ʻa e kau Siu ko ia naʻe tuli pea mei Loma. Nau fanongo pē ko ē pekia e tuʻi, nau foki kotoa mai. Ko e taimi ko ē naʻa nau foki mai nautolu ko ē ki Loma, ko e meʻa naʻa nau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e konga lahi ʻo e kāingalotu ia ʻi he siasi, ko e kau Senitaile ia. ʻIkai ke nau totoʻi ʻIsileli nautolu, ʻo hangē ko eni ko e kau Siu naʻe ʻave. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, ʻikai ke loto e kau Senitaile ko eni ke nau fakahoko ʻa e meʻa tatau ko ia mo e moʻui faka-Siu, ke nau hanga ʻo tauhi e lao ʻa Mōsese, ʻo kamata ʻaki ʻa e lao ko ia ʻo e kamu. ʻIkai ke loto ki ai e kau tama Senitaile ko eni. Pea naʻe ʻi ai leva e fekeʻikeʻi ʻi he vahaʻa ʻo e kau Siu ko ia ʻoku hoko ko e mēmipa e siasi, mo e kau Senitaile ko ia ʻoku hoko ko e mēmipa e siasi. Ko e ʻuhinga, pehē ʻe he niʻihi ko ē, ʻikai ke kakato hoʻomou membership he siasi ko eni, kae ʻoua kuo mou tauhi e lao ʻa Mōsese. Pehē leva ʻe he kau tama ko ē, ʻikai. ʻOsi e lao ʻa Mōsese ia. Pea kapau ʻoku ke kei fie fai pē koe e meʻa ko eni ʻoku ke fai, meʻa pē ʻa koe, fai pē koe ki ai. Ka ko kimautolu, te mau pikitaha mautolu ki he fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi ʻuhinga lalahi ʻe tolu naʻe fai ai ko ē ʻe Paula e tohi ki Loma. ʻOku ou tui e kiʻi fakamatala, ʻofa pē ʻoku ʻikai ke fuʻu lōloa e fakamatala ko ē ʻoku ou fai. Ko e kiʻi fakamatala ko ē ʻoku ou ʻoatu, ʻe tokoni ia kiate koe, pea mo au, ke ta hanga ʻo toe mahinoʻi ange ʻa e ʻuhinga ʻo e tohi ko ia ʻoku ʻiloa ko e tohi ʻa Loma. Te tau ʻalu leva ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ʻuluaki, ʻa ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe he lēsoni, ʻoku pehē, ʻoku ʻikai te u maaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Mahalo ʻe kiʻi kehe siʻi e fakatonga te u fai ʻe au, mahalo mou fakatokangaʻi pē, e fakatonga ko ē ʻoku ʻoatu ʻe hoʻo tohi lēsoni. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga ʻoku kiʻi kehe siʻi ai. He ʻoku ou loto pē au ke u ʻalu ki he lea fakapilitānia, tau hanga fakatokangaʻi ʻi he lelei taha ko ia, mo ʻene ʻuhinga mālie taha ko ē kiate au, ʻo felaveʻi pea mo e ʻikai ke ngata he tefitoʻi tokāteline, ka ko e ngaahi fakamatala ʻoku ne hanga fakaʻata lahi e tefitoʻi tokāteline ko ia. Mahino ko e liliu lea ia ʻoku fai pē ʻe he kau tangata ʻi Tonga. Ko e anga eni ʻenau mahinoʻi e foʻi lea fakapilitānia ko ē ʻoku ʻasi atu ʻi he tohi lēsoni. Ko e anga eni ʻeku mahinoʻi ʻe au ia he fakafuofua ʻe toe lelei ange ki heʻetau fetalanoaʻaki, ʻoku ou ʻoatu ai au hangē ʻoku kiʻi ngali kehe ai. Pea ʻoku fakavaʻe leva ʻa e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻi he tohi ʻa Loma vahe 1 veesi 16 ki he 17. Ka ʻoku ou tui kimuʻa ke u lau atu e veesi 16 mo e 17, ʻoku ou pehē mahalo ʻoku totonu ke u kamata ke u lau atu mei he veesi ko ia hono 15 ʻo e tohi ko ia ʻa Loma vahe 1. ʻOku pehē he veesi ko ia hono 15. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi atu hoʻo saati, ka te u lau atu pē ʻe au mei heʻeku folofola. Ko ia ʻoku ou loto, ko Paula eni. ke u malangaʻaki ʻa e ongoongolelei kiate kimoutolu ʻoku ʻi Loma foki. Ko hono ʻuhinga kuo ʻosi ʻalu holo ia ʻi he tukui fonua ko ē. ʻO fakatatau ki heʻeku faʻa fai. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha ke toe mahinongofua ange ʻa e veesi hono 15. Kuo u ʻosi mateuteu au, ko e lau ena ʻa Paula, kuo u ʻosi mateuteu au ke u ʻalu atu ke malangaʻi atu kiate kimoutolu ʻa e ongoongolelei. Pea hoko atu e veesi hono 16. He ʻoku ʻikai te u mā ʻi he ongoongolelei ʻo Kalaisi. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Paula ki he kau Loma. Kuo u ʻosi mateuteu au, ʻosi matuʻotuʻa feʻunga ʻeku ʻilo mo ʻeku fakamoʻoni. Hanga he ngaahi meʻa naʻe hoko kiate au ngaahi fakafaifekau, ʻo toe fakapapauʻi ki hoku loto ʻa e leʻo naʻa ku fanongo ai ʻi he hala Tāmasikusi. Kuo hanga fakapapauʻi e ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku ou loto ke u ʻalu atu ʻo malanga kiate kimoutolu. ʻAlu atu ʻo fakahā atu kiate kimoutolu e ongoongolelei. Toʻo foki e foʻi lea ko ē ko e ongoongolelei mo e foʻi lea ko ia ko e kosipeli, pe ko e gospel. Ko hono fakalea foki totonu fakaʻuhinga e foʻi lea ko eni ia, ko e ongoongo fakafiefia. ʻA e ongoongolelei. Pea talaange ʻe Paula ia, he ʻoku ʻikai te u mā, pe te u ilifia, pe te u manavahē, pe te u momou, pe te u holomui, ke lea atu kiate kimoutolu pea fakahaaʻi atu ʻa e ongoongo fakafiefia ko eni naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ne talaange leva hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mā ai. ʻAsi atu he fakaʻosi ko ia e veesi naʻa ne pehē, he ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui. ʻA ia ʻoku toʻo mei ai ʻa e foʻi tefito fakaaoniu ko ia ʻoku ne hanga ʻo kāpui kotoa ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e mālohi ko ia ʻo e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa e kakai kotoa pē ʻoku maʻu ia ʻi heʻene ongoongolelei, pe ko hono siasi. ʻOku ʻi ai e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava te tau lava ke fakahoko, ke tau aʻusia ai hotau fakamoʻui, pe ko hotau hākeakiʻi. Pea hoko atu ʻene fakamatala, ʻa e fakamoʻui kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui. Ko e kī foki ia ko ē ki he hala fononga ki he moʻui taʻengata, pe ko e hala ʻo e fuakava, ko e tui, ko e fakatomala, ko e papitaiso, ko e maʻu ʻa e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e foʻi kī, pe ko e ʻuluaki meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fai ia, ko ʻetau tui. Ko e meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Paula ʻi he veesi ko eni. Pea ne pehē pē, ʻo muʻomuʻa ki he Siu, pea ki he Kiliki foki. Ko hono fakalea foki ʻe taha, ki he kakai kotoa pē. Neongo ne talamai ko e Siu mo e Kaliki, ka ʻoku kau ai mo e Tonga, mo e Haʻamoa, mo e Siaina, mo e Sipenisi, mo e Kōlea, mo e hā pē ha faʻahinga matakali ʻi māmani. Kuo fakaʻatā ʻa ʻene ongoongolelei, pe ko e ongoongo fakafiefia ko eni, ke fanongo ki ai, pea tui ki ai, ha faʻahinga taha pē ʻi māmani, ʻi heʻene fānau. Pea pehē leva ʻi he veesi 17, he ʻoku fakamatala ai ʻa e fakatonuhiaʻi ʻe he ʻOtua, ʻi he tui ki he tui, ʻo hangē ko ia kuo tohi, ko e tonuhia ʻe moʻui ʻi he tui. ʻUhinga foʻi fakamatala ko eni pehē, he ʻoku fakamatala ai. ʻUhinga eni ki he kosipeli ʻa Kalaisi, pe ko e ongoongolelei ʻa Kalaisi, ʻoku fakamatalaʻi ai ʻa e māʻoniʻoni ko ia ʻa e ʻOtua. Pea mo e tuʻunga ko ia te ne lava ke fakatonuhiaʻi ai koe pea mo au. ʻOku fakamatalaʻi ia, pea ʻoku maʻu ia ʻi heʻene kosipeli. ʻI he taimi ko ē naʻa ku teuteuʻi ai ʻa e lēsoni ko eni ki he tohi Loma. ʻOku ʻi ai e tohi Loma he tohi faingataʻa hono mahinoʻi. Ka meʻa mālie ko e maʻuʻanga tokoni ʻe ua. Ko e maʻuʻanga tokoni ʻe ua ko ia. Ko e maʻuʻanga tokoni ʻe ua ko ia. Te ke lava ko ia ke ke ʻalu ki ai, kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai. ʻOku ui ia ko e Bible Hub, ko e maʻuʻanga tokoni ʻe taha. Pea ko e maʻuʻanga tokoni ʻe taha, ko e Blue Letter Bible. ʻOku hanga he ongo maʻuʻanga tokoni ko eni, ʻo hanga naua ia ʻo toe liliu, ʻoku ʻikai ke pehē ia ke kehe ia mei he Tuʻi Sēmisi. Mahino ko e Tuʻi Sēmisi ia ko e lea fakapapālangi eni ia, ko e taʻu eni ia fiha ngeau mei ai. Ka ʻoku hanga he ongo maʻuʻanga tokoni ʻo liliu mai e tohi ʻa Paula ki he lea ko ē ʻoku ta anga maheni ko ē ki ai he ʻaho ni. ʻOku ta lea ʻoku ta ngāueʻaki. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai kapau ke pehē ʻoku ke toe fie ako ke loloto ange ki he tohi ko eni. Ko e feituʻu ia te ke ʻalu ʻo maʻu ai e maʻuʻanga tokoni ko ia. Pea tokoni ʻaupito ʻaupito ia ʻi hoʻo lau ai, pea ke fakahoa ia mo e lau ko ia ʻa Tuʻi Sēmisi. Pea kamata leva ke ke toe nenefu ʻa e fakamatala ē ko ē ʻoku fai ʻe Paula ʻi he tohi ko eni. Mou kātaki pē he tatangi mai e telefoni. Ko e kau pika polo ni ʻoku nau kumi hoʻo lau pe ko e fē ia ʻi he pongipongi ni. Kae neongo ia pau ke lele ʻetau polokalama ke ʻosi, pea u toki ʻalu ʻo vakai e meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehuʻi kuo fokotuʻu atu ke tau hanga ʻo aleaʻi ʻi he ʻaho ni. ʻI hoku fatongia ko ia ʻi he taimi ni, he feituʻu ko ia ʻoku ou ʻi ai, ko e palesiteni au ʻo e Lautohi Faka-Sāpate ʻi he siteiki ʻoku ou kau ai. Pea naʻa ku maʻu e faingamālie ke u ʻalu ʻo vakaiʻi pea ʻaʻahi ki he ngaahi Lautohi Faka-Sāpate, kalasi Lautohi Faka-Sāpate ko ē ʻoku fai ʻi he ngaahi uooti kehekehe ʻi he siteiki ʻoku ou kau ai. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi ʻi heʻeku ʻalu atu ko ia ʻo fai ʻeku ʻaʻahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi uooti, mahalo ko e uooti tokolahi ʻi he siteiki ko ia ʻoku ou kau ai, pea mahalo mo e ngaahi siteiki Tonga pē ʻi he feituʻu ko eni ʻoku ou nofo ai. ʻOku ʻikai ke fakatokangaʻi ʻe he kau faiako ia ʻoku ʻi ai pē tohi lēsoni ia ki he faiako. Ko e tohi lēsoni ʻo e Lautohi Faka-Sāpate, ko e tohi ʻoku ua. ʻUluaki, ko e tohi lēsoni ki he ako fakafoʻituitui, mo e ako fakafāmili ko ia, ʻo e ʻū vahe ko ē vaheʻi mai ke tau laukonga fakauike ai. ʻA ia ʻoku maʻu ia he tokotaha kotoa pē, kau ai mo e faiako. Pea toe ʻoange pē ki he faiako ia ʻa e tohi pē ia ʻaʻana pē. ʻA ia ko e tohi ia ko ē ki he faiako. ʻA ia ʻoku fokotuʻu atu ai ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia ke akoʻi ʻi he uike ko ia ʻoku fai ai e Lautohi Faka-Sāpate ʻi he ngaahi loki ako ʻi ʻapi siasi. ʻI he ngaahi feituʻu ʻoku ou takatakai holo ai, ʻoku nau ʻomai ʻe nautolu ia ʻa e tohi ko ia ako fakafoʻituitui mo e ako fakafāmili ʻo fai ʻaki ʻenau faiako ʻi loki ako. ʻOku ʻikai ke totonu ia. Ko e tohi ʻoku totonu ʻaki, ʻa e tohi ko ia ʻoku ʻomai ki he faiako. ʻI ai leva mo e niʻihi ia ʻoku ou ʻalu atu, ʻoku nau akoʻi ʻe nautolu ia ʻa e foʻi lēsoni kehe ʻaupito, ʻaupito pē ia mei he lēsoni tukupau ko ia ʻoku ʻomai. Nau toʻo mai ʻa e lea ha takimuʻa, tautautefito e meʻa ko eni, ki he fanga kiʻi kalasi ko ia, ki he toʻutupu talavou mo e toʻutupu finemui. Haʻu pē tama faiako ia, akoʻi pē ʻene foʻi meʻa naʻe pehē ʻaʻana. Talamai ʻe he siasi ia, kapau ʻoku ke fai pehē, ʻoku ʻikai ke totonu ia. Fiemaʻu ia ke tuku. ʻOku nofo taha kātoa ʻa e ʻū kalasi, mei he Palaimeli ki he kalasi lalahi, ʻi he ngaahi vahe ʻoku tau ō mai. Hangē ʻoku tau ʻiloʻi ko e taʻu kahaʻu, ʻoku ʻomai pē siasi foʻi tohi mātea pē taha ke tau ngāueʻaki, ʻikai toe kehekehe, ʻo hangē ko ʻetau lele ko ia ʻi he taimi ni. Ko e fehuʻi ʻoku ou fokotuʻu atu, ʻoku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ke māʻi ai ʻa e ongoongolelei ko eni, pe te ke mā ke ʻiloʻi ʻe ha niʻihi kehe ko e mēmipa koe ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi? Ko e fehuʻi ia. Kapau te u tali ʻe au kiate au, ʻoku ʻi ai e taimi ia ʻoku ou māʻi ai ʻe au ia ʻeku hoko ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi ʻuhinga ʻoku makatuʻunga ai ʻeku māʻi. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai e ngaahi tōʻonga moʻui ʻa e niʻihi ʻoku nau hoko ko e mēmipa ʻo e siasi, ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia pea mo e ngaahi tokāteline ko ia, mo e ngaahi ʻulungaanga ʻoku akoʻi mai ʻe he ongoongo fakafiefia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa ia ko e ʻulu ki ai ko Sīsū Kalaisi, ke tau moʻui fakaʻaho ʻaki. Pea hangē ʻoku ou momou au ke ʻiloʻi ha taha ko e mēmipa ʻo e siasi. He ko hono ʻuhinga ko meʻa mo meʻa mo meʻa ʻoku nau siasi ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko honau ʻulungaanga mo ʻenau tōʻonga moʻui ʻoku tō atu ia ki tuʻa mamaʻo. ʻI he ʻuhinga pehē ʻoku tau faʻa māʻi ai ʻa e ongoongolelei ko eni. ʻI ai e ʻuhinga taha ʻoku tau faʻa māʻi ai ʻa e ongoongolelei ko eni, ko e ngaahi platform fakasōsiale ko ia ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni, he social media, tautautefito ki he Facebook. Ko e tokolahi e niʻihi ʻoku nau lea taʻefeʻunga ʻi he Facebook, pea mo e ngaahi mītia kehekehe, ko e kau mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻA eni ʻoku tau tala ko ē, ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi naʻe toe fakafoki mai. Naʻe fokotuʻu ko eni ʻi he Fuakava Foʻou, pea ko eni toe fakafoki mai ʻi he ʻaho ni. Kae takimuʻa ʻa e kau mēmipa ia hono siasi ʻi he ngaahi lea taʻefeʻunga ko ia, ʻoku ʻikai ke tau loto ke tau lau pe sio ki ai pe fanongo ki ai ʻi he Facebook. Ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga te tau māʻi ai ʻa e ongoongolelei ko eni ʻoku tau kau ai. Fehuʻi hono ua ʻoku fokotuʻu atu. Te ke lava ke fakahā mai ha taimi naʻe ʻikai te ke māʻi ai ʻa e ongoongolelei? ʻEke pē koe kia koe. Ko au, ko e foʻi taʻu ʻe ua naʻa ku maʻu ko ē ke u ʻalu ai ʻo ngāue fakafaifekau, naʻe ʻikai pē ke u toe māʻi ʻa e ongoongolelei. Naʻe ava hoku ngutu ke u malangaʻaki, pea u leaʻaki ʻa e ongoongo fakafiefia ko eni ki he kakai kotoa pē naʻa nau tali fiemālie ke ma hūfia honau ngaahi ʻapi. Pea ʻikai ke ngata ʻi hono malangaʻaki, ʻamanaki ke ma situʻa mei he ʻapi ko ia, ʻoku tuku ha tāpuaki ki he fale ko ia. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau maʻu ha faingamālie ke tau hanga ʻo talanoaʻi ai ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tokāteline faka-Kalaisi, ko e taimi ia ʻoku tau fakahaaʻi ai ʻoku ʻikai ke tau māʻi ʻa e ongoongolelei ko eni. ʻOku ke fai pē ʻe koe. ʻI he ʻaho kotoa ʻoku ke maʻu ʻe koe faingamālie, pea ʻoku ou ʻilo lelei pē ʻoku mou fai pē ʻe moutolu. ʻI heʻetau fai pehē, ʻoku tau fakakakato ai ʻa e fehuʻi ko ia hono ua. ʻOku tau fakahaaʻi ai ki māmani ʻoku ʻikai ke tau māʻi ʻi he ongoongolelei ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Fehuʻi hono tolu. Ko e hā leva e ngaahi ngāue te tau lava ke fai, ke fakahaaʻi ai ʻe ʻikai te tau maaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi? Mahalo ko e founga mo e ngāue ʻoku ta angamaheni ki ai, ʻi he taimi ʻe ta hoko ai ʻo tokoni ki he ngāue fakafaifekau. ʻO hangē ko ia naʻe fai ko eni ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi he veesi naʻa tau lau. Naʻa ne fakaʻānaua ke ne maʻu ha faingamālie ke haʻu ai ki Loma. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo talanoaʻi, ke ne malangaʻaki ʻa e ongoongo fakafiefia naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻi he ongoongolelei ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, pe ko e kosipeli ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e mālohi ko ia, mo e ngaahi ouau, mo e ngaahi fuakava, ki hono fakamoʻui koe pea mo au. Tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē: Ko e ākonga moʻoni ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke fakahaaʻi ʻete hoko ko e ākonga moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi ngāue pē, ka ko e ngaahi fakapapau mo e ngaahi fuakava ko ia ʻoku ʻi hotau loto. Pea ʻomai leva ʻe he laukonga ʻi he uike ni ʻa e tohi Loma vahe 2, veesi 28 pea mo e 29. ʻOku pehē ai he veesi 28 mo e 29: He ʻoku ʻikai ko e Siu ʻa ia ʻoku pehē ʻi tuʻa pē, pea ʻoku ʻikai ko e kamu ʻa ia ʻoku ʻi tuʻa ʻi he kakano, ka ko e Siu ia ʻa ia ʻoku pehē ʻi loto, pea ko e kamu ʻoku ʻo e loto ia, ʻi he laumālie, kae ʻikai ʻi he tohi pē. Pea ʻoku ʻikai mei he kakai hono fakamālō, ka mei he ʻOtua. Hanga leva ʻe Paula ʻo ʻomai ʻa e anga ko ia ʻo e fengāueʻaki ʻa e ngāue ʻoku tau fai ko ia ʻi tuʻa, ʻoku tau fakahoko, pea mo e anga ko ia ʻa e tuʻu ʻa hotau loto. Naʻa tau talanoa ʻi he ngaahi talanoa ko ē fekauʻaki pea mo e malanga mo e fakahinohino ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. ʻA e mahuʻinga ko ia ke laine taha ʻa hotau loto, mo hotau ʻatamai, mo hotau laumālie, mo e ngāue ko ia ʻoku fakaʻasi mai ki tuʻa ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho. Pea ne ʻomai leva ʻa e ouau ʻo e kamu. Pea ne tala mai, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ia ke tomuʻa kamu hotau loto. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. He kapau ʻe tomuʻa fakamoʻoniʻi ʻe hotau loto ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻe fakahāsino mai pe fakafua ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻetau ngaahi ngāue fakaʻaho. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e ākonga moʻoni ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he foʻi meʻa ko ia ʻe ua. Ko ha taha ʻoku te sio ki ai ʻoku tuʻu tatau pea laine tatau ʻa e ʻatamai mo e loto mo e laumālie. Ko e ʻuluaki meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fai. Pea hili ko ia, ʻoku ʻotomētiki leva e meʻa hono ua ia. ʻA e ngaahi ngāue ko eni te tau fai. He ʻoku makatuʻunga ʻa e ngaahi ngāue ko ia mei he taimi ko ē ʻoku laini tatau ai ʻa e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Paula. Tautautefito ki hotau loto. Fakamatala ki ai ʻa e tangata ko ia, tuʻi ko ia ko Mōsaia. Ko e fili ki he ʻOtua ia ʻa e tangata fakakakano. He ko e tangata fakakakano ia ʻoku ʻi ai ʻene hono ʻulungaanga ʻoʻona. ʻOku ʻi ai ʻene tōʻonga moʻui ʻaʻana. Pea toki tala mai leva ʻe Mōsaia ia. ʻI he taimi ko ia ʻe fakamolū ai ʻa e tangata fakakakano ki he ngaahi ueʻi ko ia ʻa e Laumālie, makatuʻunga ʻi heʻene ako ko ia ʻo mahinoʻi pea ʻiloʻi ko ia ʻa e tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e taimi leva ia ʻoku liliu ai pea siʻaki ai e ngaahi ʻulungaanga ko ē kakano, kae hāsino atu ʻa e ngaahi ʻulungaanga faka-Kalaisi ʻi he tokotaha ko ia. Ko e fakamatala ʻoku fai ko ē ʻe Paula ʻi he veesi 28 mo hono 29. Mou kātaki pē he kiʻi lōloa ʻeku kiʻi taʻelea atu. Ko e kuo mate foki ʻa e laptop ko ia ʻe taha, ko e kiʻi meʻangāue foki ʻoku ou ngāueʻaki, ko e meʻangāue ko eni ko e Ko e kiʻi meʻangāue ko ē ʻoku ou ngāueʻaki ko e kiʻi meʻangāue ʻe ua. Pea naʻe makatuʻunga e ongo kiʻi laptop ʻe ua ko eni, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e kāinga ko ia he peesi Hunuaki. Naʻa nau meʻaʻofa mai ʻo lava ke kumi mai ʻa e ʻuhila ko ia ʻoku ou ngāueʻaki, pea mo e ongo laptop ʻe ua ko ē ʻoku ou ngāueʻaki, mo e screen ʻe taha ki he tafaʻaki toʻohema ʻoʻoku, ʻa ia ʻoku ou ngāueʻaki. Ko e meʻaʻofa kotoa ko ia, ko e ʻomai ia meiate kimoutolu ko ia ʻoku mou muimui pe fanongo ki he polokalama ko eni. Pea meʻapango ia ko e ʻalu ʻa e tama tokoni ia ki falekoloa, mahalo pē ʻoku puli atu ki ha feituʻu. ʻIkai ke ʻi heni ke haʻu ʻo fakahoko e ngaahi meʻa ko eni, ke ʻoua te mole ʻeku taimi ʻe toe tuʻu holo. Ka ko e fakamatala ia ko ē ʻoku fai ko ia ʻe Paula kiate kitautolu ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻoatu ke tau fakakaukau ki ai. ʻOku ou tui foki ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ku fakatokangaʻi heʻeku ʻalu atu ko ia ʻo ʻaʻahi ki he ngaahi kalasi ko ia naʻa ku ʻalu ki ai. ʻOku nau nofo foki he talanoa naʻe fai ko ia he Fuakava Motuʻa. Pea ʻosi kotoa e taimi ia ʻi heʻenau talanoa ʻa e meʻa ia naʻe hoko ʻi he taʻu ʻe 2000 kuo ʻosi. ʻOku ʻikai foki ke taumuʻa pehē ʻa e lēsoni ia ʻoku tau fai ʻi he Sāpate Lautohi Faka-Sāpate. Ko ʻetau kiʻi sio pē ʻatautolu ki he meʻa naʻe hoko. Ka ko e konga lahi ʻa e lēsoni ia ko hono ʻomai ʻa e meʻa naʻe hoko he taʻu 2000 kuo ʻosi ʻo fakatatauʻi ki heʻetau moʻui ko ia he ʻaho ni. Pea tau aleaʻi leva e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea fakaʻaongaʻi ki ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni naʻe ngāueʻaki ʻe he kau tangata ʻi he kuohili. Ko e taha e meʻa ko ē naʻa ku fakatokangaʻi heʻeku takai holo. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ange ʻa e meʻa ne hoko kuo hili. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻinga, mahuʻinga ange, mo e mahuʻinga taha. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia, ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Totonu ke ʻomai ki ai e fealeaʻaki, ʻomai ki ai e lēsoni. Pea ngāueʻaki e meʻa ko ē ne hoko kuo hili. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fokotuʻu atu ai e ngaahi fakakaukau ko eni. Pehē foʻi fehuʻi hono ʻuluaki. ʻOku anga fēfē ʻetau fakafuofuaʻi ʻa e tuʻunga ʻo ʻetau hoko ko e ākonga ʻa e ʻEiki? Ko e faʻahinga meʻafua fēfē te ke hanga fakafuofuaʻi ʻaki? Te ke ngāueʻaki ha tepi ke lau fute, pe te ke ngāueʻaki ha meʻafua mofi ke lau tikili? ʻA e anga ko ia hoʻo tuʻunga, hoʻo hoko ko e muimui. Ko e lea foki ko e ākonga, ko e muimui moʻoni ʻia Kalaisi. Ko e hā e meʻa te ke hanga fakafuofuaʻi ʻaki? ʻO hangē ko eni ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e veesi 28 mo e veesi 29. ʻUluaki meʻafua ko ē ke tau sio ko ē ki ai. ʻOku ʻi fē ia ho loto? ʻOku ke fai nai ʻa e meʻa ʻoku ke fai ko e ʻuhinga ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, ko e ʻuluaki fekau ia. Pea ʻofa ki ho kaungāʻapi, ko e fekau ia hono ua. ʻA ia ko e ongo fekau ia ko eni ʻoku tautau ai e kau palōfita mo e ngaahi lao kotoa. Pe ʻoku fai ʻa hoʻo tokoni, ko e ʻuhinga tokua ko hoʻo sio ki ha ngeia, pe ko ha langilangi. Sio ke fakamālōʻiaʻi koe ʻe he kakai. Pe ʻoku ke fai e tokoni ko hoʻo sio ke maʻu ha meʻa ʻi he kahaʻu. Pe ko hoʻo fai ʻa e tokoni ko hono ʻuhinga tokua, he ʻe toe lava e taimi ko ē ʻa e tama ko ia tokoni mai kia koe ʻamui ange. Ko e fakafuofua ʻuluaki ia, ke ke tomuʻa sio ki ho loto ʻi he taimi ʻoku ke fai ai e ngaahi ngāue ko eni. ʻOku ke fai nai ia he ʻuhinga totonu, ko e ʻofa ki he ʻOtua mo e ʻofa ki ho kaungāʻapi, pe ʻoku ke fai ia ko ha toe ʻuhinga kehe. Ko e ʻuluaki meʻafua ia ʻoku tau fakafuofuaʻaki. Ko e meʻafua hono ua ia, talanoa ki ai e folofola. Ko ia ko ē ʻoku ʻofa kiate au, te ne fakahaaʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻaki ʻene tauhi ʻeku ngaahi fekau. Ko e ʻofa lau ia, ʻa e tala atu pē ko ē ʻoku ou ʻofa ʻia koe. Ka hili ko ia ʻoku ʻikai ke u talangofua ki he ngaahi fekau. Ko e ongo meʻafua ia ʻe ua. ʻO hangē ko e talanoa naʻe fai he veesi 28 mo e 29, ki he kau Siu mo e kau Senitaile foki. Fakafuofuaʻi ʻaki ʻa e meʻafua ʻe ua ko ē naʻe fai ʻe Paula ko ia, tau fai he ʻaho ni. Kapau leva ʻoku kamata ke kiʻi kehesiʻi ho loto mei he meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku fiemaʻu ia ke toe fakatonutonu, fakafokifoki mai. Ko e meʻafua ia te ne hanga fakatonutonu ʻa koe, ke ke toe foki mai ki he laini ko ia, ke ke hoko ai ko e ākonga moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu e fehuʻi ko ē hono ua. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau fai ʻi heʻetau hoko ko e mēmipa ʻo e siasi, ʻoku ʻuhinga mālie pea mālohi ʻi heʻetau fakahoko ia ʻi he loto mo e laumālie? Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau fai? Ko e foʻi fehuʻi ia. ʻOku hanga e foʻi fehuʻi ko eni ʻo ʻomai kiate koe pea mo ha faingamālie ke ta fakakaukau ai ki ha ngaahi sīpinga, pe ko e ngaahi meʻa te tau lava ke fai ko e mēmipa ʻo e siasi ko eni. ʻE lava ke mahuʻinga mālie ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau fai, pea maʻu e mālohi ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau fai, ke ne hanga ʻo uesia ha loto ha taha kehe, ke ne fai ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu, ʻi he taimi ʻoku tau fakahoko ai ʻa e ngāue mo e tokoni ko ia, ʻi he laumālie pea mo e loto ʻofa. Ko e meʻa ʻoku fokotuʻu mai ʻe he fakakaukau ko eni. Hangē ko ē naʻa ku fakalave ki ai ʻi he fakakaukau ʻuluaki. ʻOku ʻi ai e ngaahi tokoni ʻoku tau fai. ʻOku tau ʻalu pē tautolu ʻo fai ko hono ʻuhinga naʻe vaheʻi mai ʻe he pīsope ke tau ō ʻo fai. Pe vaheʻi mai ʻe he palesiteni Fineʻofa, pe vaheʻi mai ʻe he palesiteni kaumātuʻa, pea tau toki ʻalu ʻo fai. ʻOku ʻi ai leva e niʻihi ia, ʻoku ʻikai ke pehē ʻenau moʻui ʻanautolu. Ko ʻenau sio pē nautolu ki ha meʻa ʻoku fiemaʻu ai ʻa ʻenau tokoni. ʻOku ʻikai ke nau toe talitali nautolu ke toki vaheʻi ai. ʻOku nau tokoni nautolu ia, koeʻuhi he ʻoku fonu honau loto ʻi he ʻofa. ʻI he ongo foʻi ngāue tokoni ʻe ua ko ia, ʻi he fekauʻi, pea mo e tokoni pē koeʻuhi ko e ʻofa. Ko fē ia ʻia naua ʻe mahuʻinga ange ko ē kia koe. Pea toe mahuʻinga ange pea maʻu e mālohi ko ia ki he tokotaha ʻoku fai ki ai hoʻo tokoni. ʻIkai ko e ʻuluaki, ko e tokoni ko ia ʻi he ʻofa, ʻoku ʻikai talitali ke fekauʻi. Pehē fakamatala naʻe fai ʻe ʻEiki Siosiua Sāmita. Ko e tamaioʻeiki ko ia ʻoku fiemaʻu ke fekauʻi he meʻa kotoa pē, ko e tamaioʻeiki fakapikopiko ia. He ʻoku talitali pē ke toki fekauʻi. Ko e taimi ni ʻoku fekauʻi pē ʻalu ai, ʻoku ʻikai ke ʻai ia ke sai. Fakamuʻomuʻa nima pē. Hangē ko eni ko ʻeku nofo ʻi ʻapi. ʻI ai fanga kiʻi mokopuna ʻoku mau nofo. Pea vahevahe leva heʻenau faʻē, ʻa e ngaahi ngāue fakaʻaho ke nau fai ʻi ʻapi. Ke tokoni ki he moʻui ʻa e fāmili. ʻOku ʻi ai leva e kiʻi tamai ʻe taha. ʻOku fie talitali pē ke u toki pehē atu, ke kosi ʻa tuʻa. ʻI he taimi naʻa ku sio mai foki ki he mokoʻi ni pea u pehē, ko e toe sio mai ke fēfē. Ko hono ʻuhinga ko koe ʻoku ke kei siʻi, ko au ko e tangataʻeiki. Kuo ʻosi taimi ke u kosi ai ʻa ʻapi ni. Pea ko e taimi ʻoku ʻatu ai mai siʻo kosi. Te u hū mai ki tuʻa ko ē ʻo sio ki he kosi. ʻOku fakatamulu foʻi kosi ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku ne fai pē ia ko e fekau. ʻOku ʻikai ke ne ongoʻi ia ʻi hono loto, ʻa e mahuʻinga ʻo e ngāue ko ia te ne lava ke fai ko hono kosi ʻa e ʻapi, ki he fakaʻofoʻofa ko ia ʻo e ʻapi ki heʻemau nofo. Teʻeki ke ne maʻu ia e foʻi fakakaukau ko ia. ʻUhinga pehē ki ai e foʻi fehuʻi ko eni ʻoku ou fokotuʻu atu hono ua. Ke tau fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻo ʻikai ke tau talitali ke fekauʻi kitautolu. ʻIkai ke pehē ʻoku kovi e fekauʻi ia, ʻikai. Ka ʻoku ʻi ai e taimi lahi ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingamālie lahi hotau ʻātakai te tau lava ke fai ha tokoni. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia, ke nofo ʻi hotau loto ʻa e meʻa naʻa talanoa ki ai ʻa Paula. Ke tomuʻa fakaleleiʻi hotau loto, fakatonutonu hotau loto, fakamolū hotau loto, tukulolo hotau loto. Ko hono ʻuhinga, ka toki lava leva ke tau fai e ngaahi ngāue ko eni talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e tefitoʻi tokāteline mo e fakakaukau fakaʻosi hono tolu pehē. ʻOku toe hulu ange ʻa e ʻaloʻofa ʻi he lahi ʻo e angahala. Pea ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo fai ha kiʻi fakamatala nounou naʻa fetoʻoaki pe taʻemahino ki he tokolahi ʻa e tefitoʻi fakakaukau tokāteline ko eni. Ko ʻetau talanoa ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e fakamaau, pea mo e meesi, pe ko e ʻaloʻofa. Sai. Pau leva ke ʻi ai e meʻa ʻoku ui ia ko e lao, pe ko e fekau. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau maumauʻi ai ʻa e fekau pe ko e lao, kuo pau leva ke ʻi ai hono fakamāuʻi ʻo e maumau fono ko ia. Pea kapau leva ʻoku fakapapauʻi ʻoku halaia ʻa e tangata ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa hono tautea. Kapau te tau sio ki he anga ko ia hono, ʻa e fakatātā, ʻoku ne hanga fakatātaaʻi ʻa e fakamaau. ʻAsi ko ia ʻi tautefito ki ʻAmelika ni, ʻoku ʻasi ia ko ha fefine ʻoku haʻi hono mata. Pea ne puke leva ha kiʻi meʻafua pe ko e sikeila ʻa ena ʻi hono nima. Pea ko e ʻuhinga ʻoku haʻi ai ko hono mata, he ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke totonu ke filifilimānako ʻa e tangata ko ia ʻoku hoko ko e fai fakamaau. Totonu ke tatau ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku haʻu ki hono fakamaauʻanga. Ko hono ʻuhinga ʻoku nonoʻo haʻi ai hono mata, ke ʻoua ʻe filifilimānako. Ko e ʻuhinga sikeili ko ē naʻa ke sio pea ke meʻa mai ki ai, ko e taimi ko ē ʻoku maumauʻi ai ko ē ʻa e fekau mo e fono, ʻoku fiemaʻu leva ke ʻi ai ha totongi ke toe fakafoki e sikeili ko eni ke na palanisi. Maumauʻi e fono ia, ʻalu e tafaʻaki ko ē ki lalo, ʻalu e tafaʻaki ko ē ki ʻolunga e sikeili. Ko ʻene totongi pē, ʻalu hifo, na tatau. Hangē ko eni, tau talanoa ni ki he lao fakapuleʻanga. Taimi ko ē ʻoku ke fakaʻuli mai he hala, pea ke lele mai, ʻoku ʻi ai ha fakaʻilonga pē atu tuʻu he mangahala. Pea ke lele mai pē ko ia, ʻo lele, ʻo ʻikai te ke tuʻu. Kuo ke maumauʻi leva ko ē ʻa e lao ʻo e hala puleʻanga, ʻa ia naʻe totonu ke talangofua ke hoko ko e fakaʻuli. ʻE hanga leva ʻe he polisi ʻo ʻoatu hoʻo tikite. Pea ko hoʻo ʻalu ko ē ki he fakamaauʻanga, ʻoku ʻoatu leva fakamaauʻanga ho tautea. Tau pehē kapau ko e tola ʻe 100, ko e tautea. Ko e mōmeniti pē hoʻo totongi e tola ʻe 100, kuo ke ʻatā koe mei he foʻi maumau fono ko ia. Toe foki pē ʻa e sikeili meʻafua ia ʻo na palanisi. Ko e ʻuhinga e fekau pea mo e fakamaau. Fēfē leva kapau te ke maumauʻi koe ha fono, pe ko ha fekau ʻoku ʻikai te ke lava koe ia ʻo totongi huhuʻi, pe totongi ki he maumau fono naʻa ke fai? ʻIkai te ke maʻu koe ha meʻa ke totongi ʻaki, ke fakafoki ʻa e sikeili ko eni ke na palanisi. Ko e meʻa leva ʻoku fai ʻoku tau toe sio ki ha taha kehe ke maʻu mei ai, hangē ko eni, pau tautea silini ko ia, ʻoku ʻikai te ke maʻu koe silini ko ia. Ke toe sio ki ha taha kehe ke noʻi pe kole mai mei ai ha sēniti, ke totongi ʻaki ʻa e moʻua naʻe hoko, pe ko e tautea naʻe hoko ʻi hoʻo maumau fono. ʻUhinga ki he talanoa ko eni. ʻI he tuʻunga fakalaumālie, ko e taimi ko ē ʻoku tau maumau fono ai ʻi heʻetau meʻa fakasiasi, ko hono totongi ʻa e tautea ʻoku haʻu mo ia. Ko hono totongi ʻona ʻo e maumau fono ko ia, naʻe fakahoko ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he feilaulau huhuʻi ko ia naʻa ne fai. Naʻa ne totongi huhuʻi ʻe ia. Hanga ʻe ia fakafiemālieʻi ʻa e fiemaʻu ko ia ʻa e fakamaau ke tauteaʻi koe pea mo au ʻi heʻene totongi huhuʻi. Ko e meʻa pē ʻoku tala mai he ʻEiki ia, ke ta fakaʻaongaʻi ʻa e ʻaloʻofa ko ia mo e meesi ko ia, ʻoku fiemaʻu ia ke ta ngāueʻaki e foʻi meʻa ʻoku ui ko e fakatomala. Ko e taimi pē te ke fakatomala ai, kuo hanga he ʻEiki ia ʻo huhuʻi, ne totongi fakafoki ʻe ia ʻa e foʻi maumau fono naʻa ke fai. Toe foki hake e sikeila ia ʻo palanisi tatau. Kuo hanga ʻe he ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki makatuʻunga ʻi he huhuʻi naʻa ne fai ʻo fakafiemālieʻi ʻa e ʻekeʻi ko ia ʻe he fakamaau ke tauteaʻi koe pea mo au, koeʻuhi ko e maumau lao naʻa ta fai. Pea ʻoku toʻo mai e tohi ʻa ʻAlamā vahe 42 veesi hono 15 ʻoku pehē: Pea ko eni, ʻe ʻikai lava ke fakahoko ʻa e palani ʻo e ʻaloʻofa taʻe fai ha fakalelei. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai. ʻOku makatuʻunga ʻa e meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e feilaulau huhuʻi naʻe fai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne totongi ke ʻoua te ta toe mamahi ʻi he tautea ko ia ʻoku ʻekeʻi ʻe he fakamaau meia koe pea mo au. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa ʻAlamā. Ko ia naʻe fai ʻe he ʻOtua tonu ʻa e fakalelei ki he ngaahi angahala ʻa e māmani, ke fakahoko ʻa e palani ʻo e ʻaloʻofa, ke fakalaloa ai ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e fakamaau totonu. Koeʻuhi ke hoko ʻa e ʻOtua ko ha ʻOtua haohaoa mo angatonu. Kae ʻumaʻā ko ha ʻOtua ʻaloʻofa. Neongo ʻoku tau fai e ngaahi fehālaaki he moʻui ko eni, kau ai mo e motuʻa ko eni ʻoku fai polokalama. Ka ko e hanga ʻe he feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻomai ai ʻene meesi mo ʻene ʻaloʻofa kia koe pea mo au, ʻo kapau te ta fakatomala. Te u toe toʻo mai mo ha lau mei he tohi ʻAlamā vahe 34 veesi hono 15 ʻoku pehē: Pea ko ia te ne ʻomi ʻa e fakamoʻui kiate kinautolu fulipē ʻe tui ki hono huafa, ko e meʻa eni ʻoku hanga ki ai ʻa e feilaulau fakaʻosi ko ia, ke fakahoko ʻa e finangalo ʻaloʻofa ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne taʻofi ʻa e fakamaau totonu, pea ʻomi ha ngaahi founga ki he tangata ke nau maʻu ai ha tui ke fakatomala. Ko e foʻi kī ia te ne fakaava ʻa e meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ʻoku tau maumauʻi e fekau mo e ngaahi fono. Ko e fakatomala, ko e tui mo e fakatomala, ʻo hangē naʻa ku lave ki ai. ʻOku ʻi ai ha lea mālie naʻe fai ʻe Elder Uchtdorf ʻo fekauʻaki mo e ʻaloʻofa. Heʻikai ke u toe lave atu au ki ai ʻi heʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he lea ko eni, toki ʻalu koe ʻo sio ki ai, ʻoku ui ko e meʻaʻofa ʻo e ʻaloʻofa. Ko e lea naʻe fai ko eni ʻe he tangata ko eni. Taimi lahi leva ʻoku pehē ʻe he niʻihi tokolahi ia, kapau ʻoku ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ko e hā leva hono ʻuhinga ʻoku toe mahuʻinga ai kiate au ke u fai ha ngāue? Pehepehē ai pē au he ʻoku ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ia. ʻOku ou loto ke u toʻo mai ʻa e tali mei he tohi 2 Nīfai, vahe 25 veesi hono 23, pehē ai: He ʻoku mau ngāue faivelenga ke tohi, ʻa e meʻa ko eni tohi ʻoku tau lau, Tohi ʻa Molomona, ke fakalotoʻi ʻa ʻemau fānau mo homau kāinga foki, ke nau tui kia Kalaisi, mo fakalelei ki he ʻOtua. He ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi he ʻaloʻofa ʻa homau fakamoʻui, ʻo ka hili ʻemau fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻe ala fai. Tā ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ia, ʻoku fiemaʻu ke tau fai ʻa ia kotoa pē ʻoku tau lava ʻi hotau ivi fakatangata ke fai. Pea ko hotau ngataʻanga, pea toki ala mai leva ʻene ʻaloʻofa ʻaʻana ʻo fakakakato e ngāue ʻoku tau fai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻA e lao mo e tautea ko e fakamaau, pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo e fakamaau mo e tautea, pea mo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fai. Ke lava ke ala mai ʻa e ʻaloʻofa, kae pea nau ʻinasi ʻa kitautolu ʻi he meesi ko ia ʻa e ʻOtua, ʻi he taimi ʻoku tau maumauʻi ai ʻa e fono mo e ngaahi fekau. Ko e foʻi meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ʻi he tefitoʻi tokāteline hono tolu. ʻOku lahi pea hulu ʻa e ʻaloʻofa mo e meesi ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke ʻomai noaʻia ia. ʻOku ʻi ai hoʻo totonu ke ke ala atu ʻo toʻo mai ia ke fakaʻaongaʻi ʻi hoʻo moʻui. Tuku muʻa ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ʻa e fetalanoaʻaki ʻoku tau fai ko ia ʻi he ʻaho ni, fekauʻaki mo e laukonga ko ia ʻo e tohi Loma, vahe ʻuluaki ki he vahe ko ia hono ono. Pea ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē fakamāʻopoʻopo ʻoku tau fai, ʻoku fai ʻoku tau feʻunga. Naʻa tau talanoa he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. Ko ʻete hoko ko ia ko e ākonga moʻoni ʻa Kalaisi, ʻoku maʻu ia ʻi he taimi ko ia ʻoku fakapapauʻi ai hotau loto, pea tau fuakava, pea tau tukupā ai ke tau talangofua ki heʻene ngaahi fekau, kae ʻikai ngata pē ʻi he ngāue ko ē ʻoku tau fai. Fiemaʻu ia ke tukulolo hotau loto. Fiemaʻu ia ke ʻi ai ʻa e fakapapau mo e fuakava ʻi hotau loto. Pea taimi ko ē te tau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi fuakava ko ia, ʻe hāsino leva ki tuʻa. ʻA e fua ko ia ʻo ʻene ongoongolelei. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻe taha naʻa tau talanoa ki ai. ʻOku totonu ke ʻoua naʻa tau māʻi pe mā, koeʻuhi ko e mēmipa kitautolu ʻo e siasi. Koeʻuhi ko e ongoongolelei ko eni, pe ko e ongoongo fakafiefia ko eni ʻa Kalaisi. Tau lea ʻaki, tau vahevahe ʻi heʻetau ngaahi talanoa fakaʻaho, tau ngaahi feohi fakakulupu, feohi mo e ngaahi kaungāmeʻa. Tau talanoa he ongoongolelei ko ia mo e ongo fakafiefia ko eni. Kae ʻoua naʻa fakamoleki hotau taimi heʻetau talanoa he ngaahi meʻa maumau taimi ʻo e moʻui. Ko e konga ʻuluaki ia. Pea tau fai hotau ʻulungaanga, fakahoko hotau ngaahi ngāue ʻoku fai, ke ʻoua naʻa tau fai ha faʻahinga meʻa ke mā ai ha niʻihi kehe ʻi hono tala ki māmani ʻa e ongoongo fakafiefia ko eni naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki. Pea ko e fakaʻosi e tefitoʻi fakakaukau naʻa tau talanoa ki ai, ʻa e anga ko ia fengāueʻaki ʻa e fono, pe ko e ngaahi fekau, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e fakamaau, mo e tautea, pea mo e ʻaloʻofa, pea mo e fakatomala. Kae ʻumaʻā foki ʻa e ngāue kotoa te tau lava ke fai. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, kāinga Peesi Honuaki Nālalafu, ko e ongoongolelei pe ko e kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, pe ko e ongoongo fakafiefia ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ko ia ke fakamoʻui koe pea mo au. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke tau fai ʻe tautolu ia, ko ʻetau fie ʻilo, ko ʻetau fekumi, ko ʻetau hakule, ko ʻetau fokihi ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe, ke tau maʻu ai ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni. Pea tau fakahā ʻetau tui ko ē ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni, ʻaki ʻetau fakatomala, papitaiso, maʻu e meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ngaahi meʻa ia pe ko e ʻuluaki sitepu ia ki he hala ko ia ʻo e fuakava ʻoku ne tākiekina kitautolu ki hotau fakamoʻui mo hotau hākeakiʻi, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.